jawr-eu sanqbof jawryaf tiq ghaq mae arlawq. Dawqcawq puq ma, aqshoe mar nar arpar laer kur ma, arjeq arshar arnyi guq, sarkir kaqlar ma, arjeq garkawv nae kaqlar nga aernar, Miqyaer nae lafsawq bifnaeq-eu, lafsawq nga aernar, kirtav geuf nya naeqlaf-eu, ngar gar yaerdawq khawqnymr maqjawr le ngae, dawqtiv mr paw nuima maqur tae pyeuf ma. Ngar gar yaerdawq khawqnymr jawrle-awr, ardov deuq tiv mr gar yamawr ngae, ngaq nuima lafkhoer kirtav beu maqlar. Ngar ir nae narhaq ngae, ngaq irtav maeqnaeq laer narhaq ngae, ardov deuq maeqnaeq mae. Naeq ngae, ngar mrnya mawf-a. Ngar guiqlanq sar-aer, guiqlanq sar ngae nar, ngaq kirtav mrnya naeq laer sar-aer. Sar ngae, ngar mr daefle ngae, jawr jawr jeq cuiv mrnya lar. Nar ngar aqyuif aqnyir yawqnan lawr-euq ghaq bifnaeq mawf nar, nuima siq le siq, sar-eu sar nar taef-a, pov pov nar pov le taef-a, kov kov nar kov le taef-a. Miqyaer dawr taqmaeq lawr, sar nar yawqjeq navmaqnaeq mae laer.